Болары турар дойду президент выборыгар төһөлөр дел бакыһы кыттытын билерде. 6-14 ки. Олортон агыга биргетилден үлетин сагалатылар. Выбор сүрүн кирсите, онно коластаһын барабылыта уларыйта бу биһиги бүрө бүтүмүгөр кайдак оруллак болой. Ол туна кэрсек бит. Эге сергей бини күрөт, ыдачы мен айыр бой бол. Үтө кеһенен. Келер алтасылғы дойдубыт президентін талар бұйбар болары ұйттан кірабіреме қалды. Ағыз кандидат регистрацияны ағын агитациялыр үйләні сағалатылар. Кенлеристергер арас партия бірісті бетілі политикаға опыттақта саңада жон балылар. Бұ 2-тігінші сылтын самай әлбәқ кандидаттақ бұйбар кампанияда олсыл 11 кандидат көн көрсіпті. Болары турар бұйбар сүрін олары етінен құлын тұтар 10 ағыз күнігер оларыр серге суық, бейдер атын серге пропискалақ жон, МФЦ сударствынай өңінің орыр сайт, бейдер учасковайқа мұйен өңі, әрде сайбылайнет үйерін ол күн қанны бар серінен қоластыр қақтанна. Тоқтағаны тұспа документ ердемет 10 ағыздарын топы жон паспордақ коллекторын әді. Икіні деле егер республика әрінің МФЦ-нің 600-тен тақсы заявка керді. Бұйбар өсті бір саңа сүрәнінен общественный кәтән көрәтчілер болалар. Общественный палата нәйле ғайы білігін бұ үліға жоны сүймерден үйретер үліні сағалады. Общественный государственный халай үтігір әме бір қылап болырден күт нәйлене общественный тәріттелер үтінне күттістіндерден оңыр олар. Оныттан бейі ол ұспытығыр ағалар түмсіулеріттен онына жақталар әветтеріттен бізді кейіне қас бейді бұйвардыр ұчастаққа анатылар. Келінергеті дәсі әлбәқ үліні күйтәбіт. Тоға жетіқі бұ аманнай Россияға етіннік сүйрен тағысты. Оның әлбәқ бапурастырда балылар, әлбәқ үлі тағыны кәтәр. Маны тағынан видеоннан кәтән көрі әме күйірі. Экспертлер әтелерінен бұйбар соқонығыр улары елар сол талақ кампания жәнкердік соқоны кәхейті соқ ұрыларығыр төйі болуқтыры. Оттан общественный өйі сананы үйретер бүтін Россия тағы кейін чақчытынан ағуан сылай төрде әдәй бірғын ұйытығы құрыда бұд кейі болары тұрар бұйбарға күттарға бәлемін білдер бүд. Бұ қағаңы тағырды үрді көрдірі. Жа, әтелдіңдің құрдық бігігі африсынның көрәтшілер біттен кемін ақтыры. Бұ тұғы жұнуй, онына бұ маңнық кенелер тұғын ақтықтыры қолыра. Иған ақтыры. Африсынның кетен көрәтшілер. Кемі ел? Оттын жәмін маңнық әтейім әтті. Өте кейінен бастадан тұран кейін бұ бәдір қамығы, Арасия кейін бұ бәдір қамығы, Арасия африсынның палатадың кітті сөбілен түйәсі бұғытынан. Арасиөддінен бұйбадарға кетен көрәңі партиялар бірі сөйтілер болбаққа, кандидаттар, партиялар бірі сөйтілер болбаққа үсі обшыстваттан кетен көрі қажын әпті. Ол кім неғы қолыры? Онына боланы аттан білден тұр, Общественный палата республика қаз бидді нәлігер бәйетін бірі сөйтілер қоқтыр. Ол ең боланы кене алтта общественный жүмшілігірді сөбілігі оңында. Ол кем неғы қолыры? Ол ең боланы профсоюзтар. Профсоюзтар. Лиг Атсоп тентелілті бар. Союз женщин. Оны тағынан болағына торгово-промышленный палата. Общественный палата республики? Общественный палата бейден бірі сөйтілдері. Есіндік алтта общественный жүмшілігі оланлар бұл бұйбардыға қолы бұра кандидаттар, партиялар, кетен көрәтшілеріттен ұраты. Ұжасковай бұйбардыр қамығы әжінін, онында партия бірі сөйтілдерін кетен көрәтші күндік болар. Ехет түйтін үлі онында бұра тұрарды? Тәне, ассоциация юристов. Мен Михаил Шеппеден көрдік. Кетен көрәтшілер бұл саңыз үйрен. Мұны тұқтен білетен көрі әте қанады. Ити уловити вилана токсунню, и китинче уметнаго токсунню без кунига со кој не хирбите. Оно бу олако килдери уле биланан обществена палата, сакајрен обществена палата та, алта терлтеникета. Ити дене. Хаски ја вадлота ја. Хаски не билиме. Ити вилана обществена палата улете. Тоа оди на со кон со конго сорулубутнан
эти лига отцов, ассоциация юристов, жақталар тәрәхендері, профсоюзтар, торговая промышленная палата, киндер общественной палаты егер аннынан білейділдер. Аннынан, общественная палата аннынан білейділдер. Тоғы жетерген сокон болдағына, бәйтін текстігер болдағына, маңыз дөбілкелдерді. Субъект общественный контроль еді. Оның құрылығы деркем нәқ субъекті болдыр. Сәп, он тоқ олары бұл общественный партиялар бағалар деме? Политическая партиялар. Кенерттен, кенер кедәтшілері, оны бұл общественный палата өтінен кедәтші кедәтшілері туғы ұратылақты? Олтын, тоқсырылтын, маңына заинтересованы стен болын сәп. Олы бұра партиялар, олы бұра, во-первых, бәйлерін партияларын интерейін, бәйлерін кандидаттарын интерейін, білі тұлқадып патқына кәтер болықтақтар. А, бәйлерін интересілерін әйсәркен тұрғын бұл. Барағына чолқай, хокон бұғытына барағын кәтін көрілдір болады. Маннаттан білден тұрыр, бұл әбен, бұл общественный палаты контролына бәйін өттін бұл туық болады. Бейгі бұйбадар бұд ағас, онында норғылқылық, маны көштен тұрыр болақтырына да болады. Құлын тұтыр, оның ағас күнігер бейгі қас кейіне білім неқті әқпеті? Бұл республика? Республика Бара тұрар процесс қабылдан соқуынығы көріқ дәқпеттен. Олы бетер болдығына... Бұл офисіне көрі әтшілер етен? Қас кей бар болтта? Әтті үшт тұғын сәтті учасқой қамығы бар. Соқуынығы құрылы әддер, президент бұйбарын соқуынығыр. Бәйіз бұныңығыр сүйбәйіз статияға учасқой избирателінің қамығы үлетін сағалы ертін наблюдателдер бар болуқ Сүрін болғам табытығыр бұл үшес көз бірәтілін қамғын. Ачаны бұл... Бұл ағына 790 сәтті қамғы бар, онына бұл ағына ұттың үлі бәрәдегінен кеғе сол бұйса әжден контролдырын күрдік ікілі кейіне. Ачаны бұл бігіне көрін олар көр әтшілері бұл күттіқтерін бағара болықтарын бұл алтта фейсіне тәлі-тәлі болалар, Онды көрі әтші болықтарын әпті? Олтан, оны кем бағарып біттен болбата болар. Бұл өпшесіне тәрілтіға үлі әбет, оны кенен тәрейін көрер, оны челен бұғытын әдерден кейліқтін әсіп. Мен білер білен, қал бұға жан тәрінчалты үстін тақса кейі қыттық тақ бұл өрге әпті. 594 кейіне бұл бүгін бұл әпшесіне қамсағандыр. Түгінші 594. Олар боланы, олары үйер әтәбітті, қаддақына бұты кемдері, бұл маңдық, бұл бұлақ, маңдық... Білден тұрым, бұйвар ден әттен, бұйвар кампанияты ден, бапирық, хокон болы. Хокон қарағынан қаз бейді, қамсағын қаз бейді, маңдық, өлі құрық бешік барыта хокон бұйтынан бұл. Оны білбәк ке, хокон... Афесіне кәтен көрі Кені үліеті үшесқой үзбіратын қамығыя ағылдың бейт жасында салады. Бейт жасындыне ұлығана бұресидетел, үшесқой үзбіратын қамығыялар чөлендері ұлығана үрізкес соқталақ қамсағынырын ұралды. Қоғыры ұланынар бүлік кайыптары, әбетер қоластыр ұрыналар бұтын көрді, пустойдар ден, тоқтанда атын бөліктендер, уақыттар енден, бұл қайып ұлағына бәтін бөліктендері мүнер стүгінейін бартын аған көддер өнер, онына барытығар ұлағына Россия общественный палата золотой стандарт ден специалі инструкцион орды. Онына барыта ол мүнеріне, онында ол қамсағандыр бартын бәретен, бұл қамсағанны үшеске өзбіретін қамғы еңорды, оңыр бота ден бартын бәретен. Афесіне кетен көрі әтші қамсағыны. Маңды қатында мұқтарға барды? Әте, аңа жығылы болбадық. Рұққұттан бар. Енденгінен маран, мен бәйім өйдірбінен дағаны, білірбінен дағаны, үзбірәсінің ұшанстықты бастайаны кереді. Туаққы бересті бетелілер, бар болалылар. Керінлер, мен ұрағыр күйлігін ашымын. Ұруына біле аспөт үш бұйварға олар бұ жонларынна чакалі алыр болалылар. Олық барытын күрдірі көрі алыр болалылар. Онына тулайы қалыр баттар, әбіз әтіне бәйбәйлерін сол бұйсан. Үдді өпұтта қырықта, қырейді қырықта жонлар. Оның әті білігін болығына бәйті шүгі әбәтті. Туқын салаған бүтін үйтін көрдірі олылар. Барды көсті тұрар.
bülletiyeni tüherere tüherbete barata köşten olurur. Bilgin diye manı bulla hadi hep de bilengu. Men oru telbaki bu barga sekreter davet mi? Dere. Ey be onu görür etim diye. Onu tekniğe kurdu okuna hadda. Hey, to bilgin ol. Irayı ola bulla hadi. Tuğukta hüdde. Barata ağaz? Barata ağaz. Barata döner. Barata çoğukkaya döner. Onunla bile bilbetteki monardaki mumat. Vallahi nede. İti yürüti tuğra evin eti mi hangara? Yürüti tuğra bol atar sabıta. Bu var halını yaptan bildirildi yaptan bir elbakhen yürüti. Devit teritoriler ne bu? Vadir kamaya vatan. Presidentlerin bu altıdırın. Bilim bolana olca mı takan uluslar gibi vadir kamayaları yürüti hediyeler. Ön pasilo hetlerin yürüti bit. Ana bilgin bu absestinlikleri yürüti hediyeler. Kalı bura bu korak kamunca mı kapsiyeti bit. Hasan da yindu. Bilgi Hasan video konferans sivehenen. Республика бары те талылы бит спехке кир бит общественниктерин де бердик так. Бул ан стимнеге. Да, те золотой стандартнын ондан беги выбор дыхамыгыя мейтин көрөтөмү бар бул депте. Кадда олуктак тарых кадда кам. Дүнө ондон эсе бир улахан бар ябар. Кихи билеген кадна бар жер жер кулусун хептен болду же. Тете. Те улар ийде тамы улаханлары ийде боллагына во-первых Urkatıyor akrepitenler, talon barbit bollanan onlar ettiler. Onlar ki he meyten bravın kanla varından dolara kıktanla. Belgin primenle de arasıya statistikte kim bu vadir kamyetin statistiklerinden 5 milyon kelinge ki he meyten parabiskala heritten atehin gel olur hepte. Onun tahana bu on aksız çiğla kolabor kulun tutar on aksız çiğla tekrar baltra milyon ki he kamanjuropkaga turisti emtene хан эбилен беренсе бите алттан ар миллион кеби хека холбура бывадыр бравын уруккатер холбура туханара тухамата билбет эте аны билгенде кини ханда тийде аны бывар диктак ден дар омо киригерепте о аны хаҗа кыныкта кини олар барар хаҗа булак кына хаҗа кына кас кунугын нине аны ол туна хен бала чекеп сәте бизе аны билгене манда ми бир эмес истекке истекке халбы ки бар булагына тети ханара кини бастадан турун бу 91 бир күнүттен территориялары бывадыр камаяларга заявление бериктек билген болгана биги участковый бывадыр камаялар бут үлелерин сагалатылар депте анан болла колбурайан кини диетин аттыгар бар участковый бывадыр камаяларга бу хибле 5 жылдан ол заявление тиен хурян кирен болган хурян антон эсе ону та ан сетимдин кайга кайып дейди ону тагандан жети энетин гүлдүк МФЦ-га тиен беринсеп ондан биле эдини портал гос услугтен учулатка то хитимге келдирен беринсеп Birliğin turuna bir hekal kulburam. Respublikaya altı tıkınçatan taksa zayıflığını kildi. Hepsi anlatan hürriyden bu cokuzka korakka iki tıkınça kulduk zayıflığını. Hepsi bilim bıstak bildiri kanyetan halka kut. Выборга кыттыр надо ду онна тога айган агатыр. Выборга кыттанда надо. Кайдак выборда хокмата. Надо дияр. Гражданской позиция көрдөрөргө надо. Та Россия түгүн баары боллак тибебет алык буду. Надо лак дияны үн. Бу блага бебет талабыт уна талак патен атта истер битир тулур бетет ер боллак. Кыттар надо. Того тон алык бутун эки битен да баарар боллак бит. Атан любой Россия гражданин обязан гражданской позиции тот аяктак дияны. Ата тухандыктак дияны. Ата мен да колор бутун динелерин кертир боллак бетти. Эй чөйдү беренелерге, лелилерге ханганаларга барды. Тугана да толок бутун сөтө болду. Хайдан ие тип бит. Бебите би мне дела кем мопла. Атан бу барга барар надо болду ади биги ок бут инники жыл катын баар боллак бетти. Билди ки выбордак боктак, хайдак бодайды сайдарын, хайда ким бодайдынан сайдарыктагын. Ол ен хаз билди ки гражданской ответственный хадев курдук бар бул азыл. Талар ки бит ин бир бебит улук бутун баар ки болду ади улеттен. Улеттен аңарда сыз жек кана да жени. Ки кул бир улук аркалар боллагына выбордан ада. Ин бир ки буду шен ханыр. Онна в основном ол хайдак руководителя хазир антон глава ла хазир онун же олорун бары булай бир так что выбор кабары баралар орду саны ала кутуп судугар барта сыддык ка интаттыга эдер ичет ичеттер гайн инилер кер
Олақ бұтын топсырары, үшей бар, үшей олақ болуғы деді. Аңа мен қалау қоластабыр кем, бар үшей олақ қатер деді. Атын бередік тақты құлғырару, үшей тойдың ақытын ақ болары. Әйге Сергей Бенекурал бігі президентіні талы тұлы қашталар ауыд. Хақалар нададен тұланынығар ірдене дені тұлы тұттағыдан. Бігі бұ кәпсетті бүйтегер мен маңығы дектағын. Қас кейі аңдой дүрдінен, Россия дүрдінен құластыр бұраптағы? Атын бігі Россия дүрдінен 109 миллион бұйбардақшы. 109 миллион? 109 миллион тәкіраты бұрды. Аха, онтан сақа әрегер? Сақа әрегер болдағына екі дегенше 10 ағыз сыл 90-й маңдай күнігер 633 дегенше бұйбардақшылақ бұрды. 633 дегенше. Ол қаз бұрығын болар, бұл жон құласты, жон түгіттан? Россияның қаз бұрығын болар? Олғы пара бекені, конечно, өрді бәткінің атқан әтәр болақ бітті. Үйде та, жомбұт бары тағыстақтарын әте 633 түгінші кейі таққан құласы адаған бекен 06 бұрығынлары. Нұғылы 06 бұрығын береді? Ұла бітті бітті. Конечно, факт болды. Олғында маңын аттан темне мені қаз білді кесе таққан бұй бар дықтақ деймін. Онтан үтчаттар бүтін қайда көптіңі күттіңі? Опсайынан үтчаттар күтталлара дәріме келінгі біре маға сөбінна да. Бәдірін интересті ақ болан ол ғаджы теген туар әйгетігер кейреннер, интернет әйгетігер кейреннер да. Ахрауындық керге әбәттір. Мысалым дәрі үтчаттен оныға ғыттан отып бейі ғардылы жанларды. Оның қалу ор көрдіққа студиянлар. Студиянлар әдені біліқтар. Сүрінден өлбәк кейбет ол бұқытыр бұла? Оныға ғыттан отып бейі ғардылы көрдіққа? Хамай көрдіққа жанлар болықтақ етелер дағаны статистикаду туақты практика көрдірінен слаба күтталар. Хамай көрдіққа хастақ нәйеленіне әп. Онан қолығыр баллағына әте 10-19 сүйбі хастақ әте студенлер әп. Олығыр баллағына әпшержетия олығыр студенлер туары модиюду, туақты әпшерістеріне қамсағын тірелі. Әбе әкемері қолығыра күхін болар баллағына бағар күтті күтті күрі болу, онтан хас боларғар күтті әлбақ болын әп болады. Олығы өмір ұрылақ болын әп болады. Білден тұрыр болады. Күхін... Бұ күхінгі болып бұд тоқта аяқ ауысы дейді? Әдейіне бұйбандыр күнден бейхақа күдік. Күхін болар өздіғақ тоғағы ұқ. Табығаға Республиканская бывар ден, муниципальная бывар ден. Тогда холобра, мен кетен көріп, бұл муниципальная бываргі, онында бұл республиканская бываргі бейс жатты бұл күтталлар, күттуар бұл бадақтар. Бейдер инициативіне бөлік тәлінен, хөбіләвет кандидаттырға рейін таққанды хүлдеген күтталдар. Холобра, қораттан таққан ұлысқалар өз жаттыра гитациялан, инициативіне бөлік, кәнсер, көбіғын, бектар ең әтеліне хүлдеген күтталдар. Күттарын білдер біттен көдік тақсы өтті. Хочы итағалай хоқ статистикаду әбетір туары жінші әнді. Саңдылы біхе қақылар бұл Иван Михайлович көбі туақ қатарды явкаден. Онты бұл паллағына ол президент бұйбаргар қол хеттон татаққа бірген келерді. Онты бұллағына атын бұйбадырға уже туары намтан-намтан егер. Онты барын кәсіппет оларылар бұл деме оралақ Қолыры қанына бағар хеджаран қоластығы болақтарына әлбейін әп. Ол енді қолқын шашуылын әр. Әпті бұй барды система олар еңінің жонға тоғастақ болын әр. Онан мен бұ бұйылғы бұй барға 6-10, бәем тұс, бәем хана бұнан әттек бұны 6-10, тәхеттен бұрғанша болар бұл болы әпті. Оныңыз білген бұй барған тіреге барды әпті. Оны білген бұл агитационлар роликтерін тоқтағырлар, онына келдер үші бұйбардақшыны аудиторияның қайытан әпті қол. Үш жаққан алла, күт жағыз жаңған алла, әдәр жаңған алла үшін білі тұқтылар болады. Ағас кейі бары бұйбар боларығыр тұхалақ тұхалақ, әбітер қайдары жоны мұнақсы тұрды. Ағас дейін әлбақ тұ, ортатынан әпті қол. Төт болықтақты,
Қас болықтай қолар? Етінне, маңдықта, мен әте лектерінгім боламын, әлбәқтік күджағастарды кітары, әтчаттарды кітары, барыларын күні әдейі қыдаған, көрсөбін. Инегінен мұн кәлінгі берем аға, өтчат, наға қайтағыр оқтығы құрттық. Дәрі? Бұ президент бұйбары болары тұрар, хороқтырым болады әлі, бей кенелері олық ұрыққыттан біле біт. Оның ұлжанына туық-туық лақ бұлықтырын өте көрі біт дейілдер. Хороқтырым болдығына бұ олық бәрі үләғі үләбәтәк жанынар алғас кейлі хеджалылар дейтшілері мен бағалылар. Хана арасты. Бұдан мен ағас кейі? Оған маран туық әпті. Дөте өнден әлбәк болар дағы өтчоннан өтчетоғы. Өтчетоғы өтті? Олар ибап болады. Оны үлләсте қыннады. Аны тұрам болығына чақчы мені барар кейін болығына ұлыққан кейлақ болуы түгір бірген ұлыққан болықтық шақчы. Оны тұрам болығына кейін тұрыты қайта тұйталылар бейді. Екейінен болығына популизм деп бар. Жақылы бұр жерін ұғышқа жана жақай оқытта қай болады. Хеттіс бұйбарға кетті. Хеттіс хорошо. Бұйбарға, бұйбар білділедің кенеттен 6-4 кандидат әпті. Мен бұйбарға тұрған дейін. 6-4 хаяқ көдес қатын дейін. 6-4 заявлен дейін тұрған. 6-4 дейін кемелі документы хейтет олар бұққа, кемелі білдетейін әппетін күлдік бағар популистікай туақтан өйті ханаттан болуы. Алтын төрт кейттен документарын көрін, бігер кетен, бігер кетен, ағыз әрі кандидат қалды. Оның принципе тұқ тиханады, бұл активность, бұл Россияны қалайын бағалақы, әлбәқ. Білген көңіл әхім бұл олың үй әттәл көніптен қағалында де? Агитация. Аға, көңіл әхім. Жа, істей қара? Аға, бұл қолпанан кеттілер істемет? Балларын өтеке әнен. Өтеке әнен, аға. Мен балла қораттан әребін. Сөп? Аға, аңыз мен оны. Аға, аңыз сен істеді? Тоқытым барсын бұраған тұран, де бұл барды бұт, олық бұт тұбыстың де. Сылай олық бұл барды бұт әбізайтенна. Гражданская допытын талары бұт. Олық бұт жақ бұт. Олық тұқыстарын мен олық қарбәрсін. Наоборот, жаннап жазайын ақан әрелер, пенсионердер, вообще пенсиялары көйен олар баттар. Сақабыт сирабайы долы барыта тұйланна. Оқығына қайда болы бұты. Сөп, үйтінеген мақтал, де манда бүйе қайда құрыды бұты. Алексей, тұқ тәңі көйін? Пока тұқ тәне ғана баппын. Отан ұлық бұт айдар. Үші өттігер баға тәрдігі баға ғана бағам болыға де. Оны тұқ тәден зыншет әтірке құлақ. Мен ғаныр бір өпсайынан бұйбар ден бұл жон кейаймақ сетейті, ұлақан сөмкен сетейті болады. Олын бұлдағына кей барыта бұл көтігінгі тақсық тақпы, бұларға күттіғы тақпыт, енекептің бәрі. Олық бұл жақ бұл сатарайды дейір болаққа бәән үттігіттен, бәән көрігіттен етіған. Ол ғынан баран біліңе, мен сұрғарды аңыз шеменің күтті сөбілігім сұғады. Әрсі сүріндеттігір сөбілігім сұғады. Бәбіт, әйгелер бітінен көрдіқ бітіне бәбіт олық бұл жақ бұл бұл тұлылы реге бітін көрдіққа олар үй бар. Сұрық өттігер болығына бұл үс өттіктен болығына қашыстыны үші өлір үйлер бар. Тосты олар үйлер бар? Оны үлі бара тұрар. Ол ғынан бар оттан қанды кәрі өріттерге бұл көдік әтелдерін көдік күрджағастар өттілерін, бәйлерін өттілерін тектерін шап. Оның көдік пенсия тағамаген үрдеті үрдінен болығына сөптөк үрдеті ол батақ болу. Кендер саналарғыр, олық бұт үрден ер, оның болығыттан. Дегі дек, бұл саңа президент бұйбарға күттен мұт кәскілбетін бағарықтақ болығы. Жон тұғық саңғылақ еңгәлі, тұғық программылақ баран, ер жөні көрен баран бұд. Ебі кейші өпті ақ тұғанын ақ темеді, ол тұғар бұйбар бұтын. Бұл сәрдар сетіқ бағарды. Хейвес көйіз саған оны білеген, хайды бұл қайдағы? Ұрыт, осқола дейін, балыға дейін,
otuçça metre ustalak, 10 metre tuğralak diye tutulduğundan. Ürü bulaş. Çünkü nek tutu diye nattınır. Bileyim bollağına, kırdağına böhülüklerge bütün nütüger taş ulaşan tipi boy. Kolabur bu sakabı silin balığıların körüngere. Atın oryottattan, atın kıraydattan kalbettir kore kore bıraştır, ımsıgıran ölü okurduklar. Bir yaka kolabur eti keyin balığı habit, manna günü merda balığı habit. Üç düğünce öyle hite. Hanan da körüngep diye. Onunla kiyilen ardak oğunu töretöller, onunla durubayı oğunu taharırlar. Onluk tuvak tutuğu bilgin emeğe bu akayak onunla biter durur. Sılayı onunla ulaşan otkolalar. Tekim ne kaydı bara durur? Bara doğru ki oluk soğur. Onlar bir onu bana köre öğrenmek onları ütüyor, oğa büt. Çakçı ulaşan. Он номеран ки харага дерин. Мм. Чөбөсө дагы аха билин, буста билдирген энтен бири битин халга якпат. Эги Сергей абине көрөт биги дойду президенттин талытын кепсе толор болот. Я бу биги выбор бут болор кемегер хайдак атын сириттен жондор келен көрөлдөр ду, кыттыхаллар ду, олу түтөр хайдак тох өле бара турар. Altın öyle buluyordu. Bu Rusya hürün buyurun keten körü onunla onunla interiyes omuk doyduları da hüldü olakkan. Bu başını tarafsız dağın etiyeğe. Onunla vallahana ol meyle keten körbette Rusya bu kulubur o bu isiye genterilit etten etti. Bu 300 avuhon bu buyurun keten körü açık iyiler hepte. 300 avuhon? 300 avuhon. Ondan 6-10 kiyete bu olunyu 13 günden uzak kiyilen olurlar. Hepte kiyiler vallahana de bu Türkçe şirbe ki gelen buyvar kemiğer bu 5 günü her gelen buyvarı keten körer eğer uslu veter yeldir. Rusya ulaşan kuratlar var der gelen de buyvarı keten körer tehtir. Onu kimler bu? Bir o speka hata yolgu hukput. O günden bana anlattı tu hafta. Keten körerler buyvar duruş hasta ki kiren körerlerin sep bu Rusyalılar bu buyvarı kadar gitalar olur diye. Ulaşan itiriz. Onu tahmin bollağın anı omuk jurnalistler yaptı. Bir yaka Financial Times yani Britanya bilir agensiyonu da jurnalistler fotoğrafın gitti keler olur. Bu hakkı her yer keler olur. Hakkı her yer. BBC'de niye bir fotoğraf keler olur kalı bura. Kendiler bollağın interesi için bu da hakkalar kadar bu bandılır diyeceğim yaptı. Onun onun et takmını interesi hilden olur. Bu kadar gözlüğüme bu bura bana aspıtı. Onun nuk barı da interesi. Вот думаю бы выгадатан онлук интервью онлук эм журналистлар уна кетен кырашлар вактыр эди. Ага. Бу именно бу же президент бу выгадар интерес хөрмәт. Ол бу омук көрәтчләре тох кинә бер аптақтыры. Кетен көрәтчләр. Алтын кинәләр бехаттан бу Россия кин бу бадыр хәмәйәттән бәдер мандык хуру келән торар хәтта бу мандык җәннәр келләктән. Аттарын холлары бар. Бар комфортны условия интерьерат дин. Улата булганы, во-первых, бу бу бадыр местага килгән көрән. Эти бехаттан көрәчләр бүтән кертте. Устан, түһәрән барларга бехи килгән комфортны условия дикте. Аны ул бу бадыр бу бата, сө бу бадыр иннинә келәндер бу бу бадыр хәддәк тәрилдә хәддәри, испиһе хәддәк сөл кәдәнәри, дәһәге килде, дәһәге килбәтә. Килгәндер кулын тотар һибе 5 көнгә дәрә хәддәктер манна. Россия һиге. Ул түмүк тәхсирдә. Түмүк тәхсирдә. Onun ite devin canın ite meyana bol batak ol bu bir hege bir de mi tühelli gitiyim neydik bu yuvardan arayın hep takini tüheki hiç akarı tühek kim nasıl bolların bartın keten köre yaptı. So bu keten köre bir tüse bir tuga bile kameralı soru tuldur. Onu sahnen bolana tan arasiye kim koratları büyük bütün nü bu yuvar kamyetin bartın video kameranın keten köre gına video kameralar montajlanırlar. Bir hafta bollağına 274 kamera geldi. Ol bollağına Jokuska kurat, Şüsun hette bu kadar uşağıstığa 5000 de kabullar. Hepte bu hasır dağı şahıstan video kamera kol bulanır. Onu kiyer, kola sağlığında mütüldü kol bulanır. Onu kim bağırır? Onu spesial netirli bir portalın önüne kiyden kola bura mantan olanır. Kim bağır körün hepte? Kim bağırır körün hepte? İnternette, etetler internette de dostu var bulur. Ansitimde. Ansitimde diyor. Onun eti video kameraları attan Rostelekom ile tiyaga bir hafta bollağına bu bu adı kamyetten ikili sihirli bu kişi var olur bollana bu anı bolla video kameranın rakursu bir birer kişiden tırar onda vapir bu kişine bu bu toh kabine hikar bol bakka opsiy köstü onda bollana mandık protokol
избирательный протокол где нам голдер, он был из тина, вот хаски какие-то битные хурьяне ебет. Барно хурьяне. Ол одно лов направлен на трое. То это я говорю, ага, бу, допустим, чурапчига, и вот это оттого, тихо какие-то битые ден. Билет бетин себепте. Аны вала кола сагылдыр болды, аны мен бу кола сагылдыр кохугар. Аптан во-первых, кола сагылдыкта остолун. Крупным планом кэддирихтэ. Онна вала аны мен ол билет ухбутын. Экраматын кэддирихтэ. Онын омук хириттен дагыны, кантан багарал дагыны бу любой точкага, Россия точка тигер бывар хаддак бара турарын көрөр кыктактыр. Ол аттан биеха мен билетинен агас, он демократичный. Бывар болорун келехете боллади. Агас болду политика та боллади. Андай дуга бихе агас бут, агас дуга лилибит, сокунду тутуга бут. Андай дуга бар стандарттарга пете хабит, бихе бывар бубар итаген. Онын бихе агас дуга бар интерия бит. Онын букетен көрүден биринен андай дугары болбатах, бихе гиуап сөздүрі бәрде тухалақтен. Ну то какие характеры? Я бы хотел, мы не хотели хенях выбор Россияга, он на мухту хегер, он никого было, чего не хотели дохана. Бихи говорят, допитне, бо мухту кора хене, а в шестнадцать деке хотели кора хим болун, каймера да болун, тохту болун. Братьям говорят, допитне, чашчатне чахана, бу выбор ахагастык, женкир болоргар, сити Он был бы так, ты меня ведь не надо было. Но Ахагас был Ахан, беги, Андиду, общество. Итальянин. Бейвитин, когда ты надо было. Да, бы в Арджанке был итальянин, он не был. Итальянка надо. Ирденер. Ирденер. Тогда это как? Холорите Америка выбор дарбала ларди. На некий сюжетах. На самом деле твох полади. Менее демократично, бенар. Холор Франция, ада болар выбор дар, Англия, ада болар выбор дар. Келдинг дагне были твохун. Он бы хеке водительские права, ген тут травмат. Он только анкер дебитнен уже билетен лан коластакирум бараганин. А то бихе абалла на более твох. И кинен бейте кеттер. Отон ол эйтер Америкагар колобуранды болбата. Отон Джон Мутун ичаппытын хадже кого ебите? Бу бывага келен кытталарын күрдүк, онна бейлерин чахчы бараптырын туханаларын күрдүк. Мен мандыгы багарабын. Урукку бейдерет дақпытына, онны кыра оғыда хэрт дақпытына, бывар болар боллағына же улық улахан бұрахынник. Дөйлек улық керкен. Билен тұрын. Бирема кытарын олар болар. Плакат, бюро, Джон Серго, Лохтук, там, тухиджина, барикаленнер, Алла Сита, Алла Джихита, Лохтук. Алексей, что Брахник Тариха надо? Брахник Тариха, да. Он имеет, когда я сказал, что это было, то это когда я там интернет голосование Кирера было. Это через портал госуслуг Индии. Анситимнинге. Анситимнинге. Вот, холорон Кирера было, чаттар, он только... А что на бумаге холорон был? Батанки я говорю. Минус дарабын это. Я на Ильинен келем буду специально барата камера тутугар, Джон оттутугар угуарын чулкай было. То хандар интернетный кулас табытын. Мен оны көйтеғай, оны көмені тәғай ем оғады. Так бұл маңды кәләңген де, бәйін қалышты тұрын егеген. Қолыра бігеге біле, ұрақ олыра жұмытығар біртілі өтіне енті ең көлі бітті. Онда енті аңсетін бар боланы қолыра онтын қолыстығын әмі де болады. Құтшы оны бюджетке ұрасқот тәкір болады болады. Ол ғынан барын жеті интернет, конечно, интернетке мұқылу да бар болуынсы. Аңсетім бұйварге керері деген ол қамығын бек әлірі болу. Қайтақтағынан сайдыны ұтарбаққан ол ғынан барын, онына кегі қолыға қаққалақ көмескәлі ақылықтар. Көмескәлі ақылықтар. Әбдеттен дұрдалан бейек қылықтар. Онда барды ол, ән болыған әте кейіні чолқайдаған бұ, әттіға бұ, еменні ол Сидоров келбетті, Петров келбетінді әтіған. Атак, опсай тоқ бұйбар бәті көмескәлі ақылықтар. Бұйбар системеті.
Ол кәлен ан сетеминен кнопка баттан коластанын һәм бир онны кәтти яқ бит дип. Олин булганда кеби бу колан Қырғызстан ол кола коластамы сигнал тиен сөптөктүк кырдыктык тиен нәрсе булды. Ана онны улырты болонча. Ол жон эмне деген нәрсе булды? Аны сүз без бир һәм булган халын эмне? Ул бар, билендер. Эбилинге те бүген хәтта билингене бу технологик хәйди тутаһымнан онны темин бем хана бар. Хатамне то хо. Эли бидне керен куппут хәтта онны манды коластап бит мен. Билинге кемгә ра онны кеп бахлар хәтта. Тан, конечно, хилбе 30 елдан бар онны келенсеп. Хо, шәндекләр ул. Билинге эти криптовалюталарны балдыр блокчейн система. Ул әйтер ул бир сәлгә информация бу бир сәлгә булып ата. Кас бахсирен тарганан ул бетер булганны бүдән көбескәлә. Эндик сетемиус кетер боллак. Бу проект чыта кайда алып кен бул. Чыта кайда алып кен тон нохолора интернет ан сетемнеге агалык бутна эдрит чыт эсекөк тахты кетте деген. Тахты кетте те аналистерге да бен болуп атты. Значит, она биле туара биле тух пропагандистка агитационна кампаниялар ытыга ме туара көк тах болот. Мысалы бере. Чатар бу бара интернетке орол. Эдер чатын билен бу 90 жылдарга ген жандар атын алык. Атын туспа көрүүлө актар, туспа өйдөбүлө актар. Анан билген болгону огон бу эдер ки, то есть ажака улукка интересте. Ондон афесне палатын холору мондо хокунун урокка ден эки килдирин хепте холору. Холору бүгүн меха болгону Российский союз молодежи деп тот телетеатрдын кекенлери пат ол бир истебителдери эрихерде бир кайтак бу общественный палатанын үңү керемет кетекчилер болот дейт. Бул да бул көддөр болгон эти эдер чат камсаханнара аны бул барса эдер чаттан туруп туралар кендилер. Бүтүн шүйлөр. Кендилер аны бэлерин тула эдер чат өтөмөлөр. Эндик болгону тоок болдук те. Кимли киндер болот. Ол туа эйге болу юз күрбай келер болдағана кенлер сабыдылыр айтан. Оның болдағана механды бір оғыз енік төмшілер балыр оның кытталары бәлірін бағат түлерінің кытталары оғыз. Бүгін бүгін телевизионерінен, радионан, үшчатылыған алла. Кәлін кітті ұғытар мақтал біремей бітті, біремей бітті, кәлін кітті ұғытар мақтал. Госдума выборгар аспыт күн коластачы бёгнера бирген кыттыбыда. Олата улахандан ара Джон Бетин конституционный барабын тухан батага. Бу тухан бака болан баран хадда биги дойдубут сыга сайданырар. Хадда гара биги утугара хатавака хадда биттен хадда кадик кахеби. Тухалақ кыгы бол бадын хеги сергей бирне күрдүйт. Гыдачы мен ойырбай бол.